Ramchung ramleng thawngchimnak video rak ngaitu nulepa he kan dan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak thawngin June thla ni 26 kan phan i Kawlram lei cun ni 27 zinglei a si. Tu bantukin thawngpang te hrawmnak caan ṭha kan van hmuh khawhmi Pathian dawtnak le lamhruainak zaangfahnak thawng a si. Amah belte cu Hakha CDF kan hawile hna cungah vanchiatnak nganpi kan ton ṭhanmi kha social media nan zoh si ahcun a thluamthlam cun nan rak theih pah ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Kawlram lei i zan zan suimilam 10 le ti hrawnghrang ah Siakha CDF kan hawile pawl umnak ah just fighter in bomb voi hnih a thlak ti si i thil dang kong kha cu kan van chim lem ti la lo le zei si hmanh ah Pathian sinah CDF Hakha kan hawile hna ca thla kan campiak hna lai. Ngaihchiatnak a tongmi tete zong um khawh an si. Zei si hmanh hi dothlennak hi a man a fak taktakmi a si i chim ahcun lungthin a rit ko. Pathian tu nih umpi hram hna sehlaw ti kha kan chim khawh tawk si ko sehlaw ti amah nih a herhmi a herh an ti si ahcun a herh ning khan thawngthanhnak kha an van tuah te ko lai i thla tu kan campiak hna lai ti kha tawifiannak te khan van chim ta ka duhmi si. Le June thla ni 26 hi nizan kha Kawlram lei ahcun June thla ni 26 kha a si cang le US lei cu tu ni 26 si. June thla ni 26 hi kanmah Chin miphun caah cun philh awk a ṭha lomi ni a si ve. Mi tampi nih cun zei ruangah dah ti kha nan hngalh men lai nain zei ruangah dah cucu June ni 26 cu Chin miphun hna caah philh awk a ṭha lomi ni a si ti kha ai fiang lomi le a hngal rih lomi kan um kho men. Cucu zeidah si kan ti si ahcun Salai Tin Mawng U ralhrang nih mah hlan ralkap uknak te Ni Win Chan in ralkap uknak nih khan hri in an rak thlai i an rak thah ni a si. Salai Tin Mawng U cu ahodah si zei ruang thlan rak thah timi kha tuanpi ah tampi rel khawh a si. Anih he siangngakchia hruaitu Cawngta Khawngsawng pakhat a rak si. A Su Chin si 1951 ah a chuak i U Tan Ayi Khin timi a rak chuah lio 1974 kha saro dah ka ti. U Tan cu Kawlram chungin UN vawleicung pumpi hawikomhnak phu a simi ti UNO General Secretary General a rak ṭuan balmi a si le U Tan hi vawleicung pumpi nih hin an rak ṭihzah upat ngaingaimi a si. American President John F. Kennedy chan ah Cuba Cuba Missile Crisis ti khas ko rua dah ka ti. Cuba ah khan Russia nih missile bomb pawl kha chih a rak timh. Cucu US nih a rak duh lo i an rak buai taktak i cu lio ah cun ralpi pathumnak a chuak lai tiah vawleicung pumpi thinphang le lungrethei in an rak um lio si. Kha lio kha UN Secretary General ah Kawlram in U Thant a rak ṭuan lio kha si le U Thant nih mah buainak kha a rak daihter khawh i a min a rak thang ngaingai, a min a rak ṭha ngaingai. Cu U Thant kha a thimi kha Kawlram ah an hung tlunpi, a ruak kha an hung tlunpi tikah khan kha lio i ralkap cozah nih khan upatnak he ram hruaitu pakhat dirhmun in upatnak he a ruak kha an rak conglawmh lo, an rak tuamhlawm lo. Mi sisawh bantuk khan an rak bei kan ti lai cu ti, an rak tuamhlawm. Mah ca khan kha lio siangngakchia kha an thin a rak hung tuk i vai ah lamzawhnak an rak ngei. Cu lamzawhnak ah cun hi Salai Tin Mawng U hi hruaitu si, a Su Chin a rak si i ralkap nih an tlaih. An tlaih i Ingsing thong ah an chiah. Cu hnu ah cun 1976 June thla ni 26 ah hin hri in an rak thlai i a nunnak a rak liammi si. Kawlram tuanbia kan zoh tikah ralkap cozah ṭhalo kut in siangngakchia a liammi tampi an um nain hri thlai theng tein a liammi hi Salai Tin Mawng U lawng a si ti kha tuanbia ahcun kan hmuh khawh. Le atu tiang hi June thla ni 26 hi kum tin te Salai Tin Mawng U philh lonak le theih pengnak kha tuah peng si Kawlram ah hin mu. E, hi tuanbia te hi kan philh lo ding kha a biapi ngaingai mi a si i Salai Tin Mawng U nih ralhrang kha lio i ralkap cozah sinah a rak chimmi cu nanmah ralkap hna phenhat tangah zeitik hmanh ah ka kun lai lo timi bia a rak chim. Cun a chim rihmi pakhat cu ka pum cu nan thah khawh nain ka thinlung mu khi ka chu ka thinlung chung a ummi dothlennak thinlung hi cu zeitik hmanh ah nan that kho lai lo timi bia vawlei cungah ro a lingmi le nihin ni tiang in mino tampi nih an hmanmi le an chim ṭhan lengmangmi bia kha Salai Tin Maung Oo nih hin a rak chimmi si. Cucaah cun June thla ni 26 hi kanmah Chin miphun caah cun kan miphun hawi a rak simi sangngakchia hruaitu ralhrang nih hri an rak thlai ni a si, philh awk ṭha lomi ni a si ti kha hmasa te ah khan te van hrawmh ka duhmi hna si. Le atu lio i vawleicung thil cangmi hi van zoh usih law nizan tihni ah khan hika zuat he ai naihmi ram kan ti la cu Venezuela ah lihnin a tlung te inn le thilri tampi a rawk i nihin ni thawngpang ka van zoh tikah khan Venezuela lihnin nih khan lihnin ruangah minung 900 renglo an thi cang ti si. A thimi an tam ngaingai. Kawlram lihnin kha kan theih bantuk khan khatluk khan rawhralnak thi lonak tlung nain a thimi kha minung 506 hrawnghrang mei si kha kai palh lo a cu si. Atu Venezuela lihnin ah hin cun minung a thimi cu 900 renglo an si cang. Hliam a tuarmi le ruak hmuh lomi tampi an um rih cu mu khakha an van tuak si a thong leng hmanh an si lai ti si. Cu tluk cun tutan ni Venezuela lihnin hi a fakmi si. Japan ram ah kan zoh si ahcun tilian lihnin zong a tlung ve hoi ti kha hmuh khawh a si i India ram zong ah tilian a tlung ti bantuk kha a si i vawlei cung hmun kip ah hin thawngpang chia hi a tam ngaingai. Thawngpang ṭha he hmuh ding hi a har ngaingai cangmi dirhmun kan si i kan vawleipi caan hi te cu chungah cun kannih a nungmi le umkalmi kan si. Khoika kan kal kan um paoh ah kan nunnak Pathian sinah kan ap ding le kan pek ding kha a biapi ngaingaimi si timi te kha van hrawmh hna ka duhmi si. Nihin ah khan US ah Lebanon le US le Israel kahdaih hnatlaknak minthutnak an ngei i cu chungah cun US Secretary of State Marco Rubio nih khan a talpi hna. Ka khuaruahhar ngaingaimi cu US le Iran kahdaihnak hnatlaknak an van tuah ah khan Israel nih Lebanon kha he a kah i atu hi Israel le Lebanon kahdaih hnatlaknak an van tuah lio ah hin US nih Iran hi a kah ve. Zeidah an ruahnak si hnga timi le an chungah zei thil dah um, zei bantuk ruahnak dah um ti hi cu ka thei lo nain hi lente ai celhmi hna an lo lo mu kan pu le pawl he khatlei kam ah cun van ruat u sih law US News nih tampin an van ṭialmi cu US nih Iran a kah ṭhan timi kha a si. US nih hin zei ruang thla kan kah timi kha an chimmi a um ve. Iran nih khan the Strait of Hormuz i a kal liomi Singapore ram thantar ai thlaimi commercial ship ti kha si le a fawinak cun zinan a phurmi lawngpi kha si lai cu te. Mah lawng nganpi kha drone in Iran ralkap nih khan an kah e ti si. Mah ca cun US nih khan Iran kha a kah ṭhan vemi si. Lehrulnak ah zeiruang dah ti si ahcun Iran nih ceasefire kan tuahmi kha an buar. Mu ni 60 chung kha the Strait of Hormuz kha on ding, open ding, zalong tein him tein tilawng a lut a chuakmi kha kalter ding ti kha a si. Mah cucu Iran nih a buar i Singapore ram thantar ai thlaimi tilawng nganpi kha drone in an kah caah US nih atu bantukin kan kah ve nak si ti kha ṭuanvo ngeitu hna nih cun an chim. Vice President JD Vance nih cun phungbuarnak cu phungbuarnak in phungbuarnak nih a zulh lai ti. A chim duhmi cu Iran nih phung a buar caah cu phung a buarmi cu a tuar hrim hau, a in hrim hau ti kha a chim duhmi si. Le US nih an kahmi ah hin zei bantuk tiang dah a rawk timi le an kah khi detail tuk khan mu van theih ding khi cu a um lem lo i mah te kha an dirhmun a si timi te kha mu tawinak te khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun hika hin thawngpang pakhat US lei ah hin van zoh ṭhan u sih law nihin ah khan Texas State Board of Education Texas ramkulh chung i fimcawnnak lei ṭuanvo ngeitu bik mu Texas State Board of Education nih khan an ceih an ceih i nihin ah khan vote an thlak i an fehtermi pakhat cu public school timi cozah sianginn kan ti lai cu khi cozah sianginn vialte ah khin Bible tuanbia kha cawn chih ding timi kha cucu an fehter. Le Khrihfa caah cun thawngpang ṭha ngaingai a si i Texas cu biaknak dang tampi um ve ko hmanh hna sehlaw Khrihfa cu a tam deuh majority kan si Texas ahcun mu. Cucaah cun USA Khrihfa ram kan ti ko nain Khrihfa an tlawmnak state zeimawzat an um. Asinain Texas hi Khrihfa an ṭhawnnak le an tam biknak state pakhat a si tikah atu bantukin sianginn ah Bible story tahchunhnak ah Samson kong, David kong hei ti bantuk mu, Daniel kong hei ti bantuk tete kha ngakchia nih khan siangkai liomi ngakchia te nih khan subject pakhat bantukin a si subject pakhat ngai si lo hmanh ah a karlak ah cawnnak tete an ngeih mi kha kei cu Khrihfa hna caah cun thawngpang ṭha ngai si tiah ka ruah i mah hlan deuh zong ah khan Ten Commandment timi nawlbia pahra kha classroom kam ah khin tar ding timi khi Texas State Board of Education nih khan an rak fehter cangmi si. Mah kha sile Texas ummi hna caah cun kan fale siang kai tikah public school an kai si ahcun Bible tuanbia te kha cawnnak program um cang lai i cucu thil ṭha ngaingai si ti kha hika hin van hrawmh hna ka duhmi si. Cun nizan ah khan President Trump asiloah President Trump cozah nih hin teinak nganpi an hmuhmi a um i mah cucu immigration crackdown ti i phungning lo in ummi hna le ningcang lo khuasami ramdangmi vialte an ram ah kuat ding timi bantuk i cozah in ai zuammi kong he pehtlai khan mu. Supreme Court nih khan biachahnak a tuahmi um nizan ah. Cu biachahnak a tuahmi cu Supreme Court ahcun biaceihtu pakua an um i paruk nih yes an pek i pathum nih khan no an pekmi kha si. Pakua chungah paruk nih khan lung a tlin caah khan Trump acozah nih kha bantuk i phungning lo ummi hna le ningcang lo ummi pawl kuat ding tiah rian an ṭuanmi kha Supreme Court nih khan a onh tinak si. A onh cang. Cucaah cun a hlan nakin kha bantuk lei ah khan cozah kha an hrang deuh lai ti kha a fiangmi si. Cun hi biachahnak an tuahmi ah hin a biapi ngaingaimi pakhat cu hi illegal phungning lo ummi pawl le ningcang lo ummi hna tlaihkhihnak le thongthlaknak kuatnak kongkau he pehtlai in cozah a tlai liomi hna nih an thil tuahmi ah hin Supreme Court nih a ṭha lo, a dik lo, kan lungtling lo ti i caan karlak ah ngolter, an rianṭuan ning zohfelnak tuah hei ti bantuk le hlathlainak tuah hei ti bantuk kha karlak ah tuah khawh ngah ti lo. Hi cozah a dongh hlan lo paoh khu cu hi program hi Supreme Court nih buaipi khawh ti lo ding khan biachahnak tuah a si tiah media cheukhat nih khan an ṭial. Le hi biachahnak nih hin zei thla a hnorsuan bik lai ti si ahcun TPS Temporary Protection Status timi TPS ai tlaihmi pawl kha tampi cu a hnorsuan hna lai. A hleice in Haiti rammi pawl mu ting nga reng lo USA TPS ai tlaihmi cu Syrian Syria rammi pawl Cun hi chungah hin ram 13 TPS ai tlaihmi hi ram 13 kan cu chung cun Kawlram zong kha ai tel nang Kawlram kha cu kan tlawm ka ti la cu a tam deuhmi cu hai tian Syrian hei ti bantuk cun Honduras hei ti bantuk pawl mu kha pawl kha ram 13 in TPS ai tlaihmi vialte hi a dihlak in million reng lo an si ti si. Million reng lo an si i cu pawl cu Trump cozah nih hin fawi tein an ram ah kuat ṭhannak kha a tuah khawh a tuah khawh cang tinak si. Hi TPS lawng si lo, tahchunhnak ah green card hei ti bantuk, student visa hei ti bantuk, asylum hei ti bantuk kongkau te zong ah hin USCIS nih hin policy thar a thlenmi maw, a remhmi maw, a chapmi maw a um pah lengmang tu hrawng te hi immigration thawngpang hi tampi update ding um nain hi bantuk lei a theimi hna le a thiammi hna kha mu sawm khawh ka van zuam hna lai i mipi ca ṭhahnem ṭheo lai ti ka ruah caah khan ṭha deuh le tlamtling deuh tein kha bantuk kha chimphuan hal khawh kha ka van zuam te hna lai. Le atu hi zei kan tuahnak paoh ah i ralrin ngangai kan hau i Supreme Court nih atu bantukin Trump administration nih a tuahmi kha zalong tein kham khawh ti lo dingin tuahnak nawl a awnh cang caah a hlan nakin US cozah asiloah Homeland Security asiloah USCIS pawl hi mu biatak tein an hrang chin thluahmah kho ti kha tampi nih khan zumhmi cu a si. Hi lio ah hin New York khuabawi Mamdani nih khan a chim vemi cu Supreme Court nih cu bantuk khan biachahnak a tuah cang caah minung tampi nan lungre a thei i nan thin a phang ti ka hngalh. Cucaah cun New York ah hin rak ra u law a rak rami paohpaoh cu kan i kilven hna lai, kan i humzual hna lai. Nan umnak ah kan him ti lo ti nan ruah ahcun rak ra u kan i kilven kan i humzual hna lai tiah a chim le American tampi an thin a hung. Zeiruang dah an thin a hun kan ti si ahcun Supreme Court nih bia a chah cangmi cu President hmanh nih a lonh kho lo. A sang bik si mu Supreme Court biachahnak cu. President hmanh nih Supreme Court nih no ti ahcun President nih khan veto an veto power in honnak nawl a ngei lo cu. Cucaah cun atu Supreme Court nih a onhmi khi atu New York khuabawi pa nih khin keimah nih kan humzual hna la kha ti le tu he US rammi tampi cu an thin a hung ngai. E makhakha si e tu lio cu TPS ai tlaihmi green card asylum hei ti bantuk caah hin a him lo ngaingai mi dirhmun ah kan si cio hna le kan i chawh kan i leh tik zong ah khin ralring tein kan um hau timi te kha hika zawn ah hin van in hrawmh hna ka duhmi si. Le nihin ah khan President Trump nih bia a chimmi pakhat a um le mah te cu kan van zoh ta hmanh hna lai i khoika zawn ah dah bia a chim timi zong kha mu kan i fian khawh nak a video te kha ka zawn ka van lakmi te um ko nan ka van hol ta lai chikkhat te ka van khumh cang rua ka til tu he ka rak khumh lo diam ka rak khumh lo le oh ka um. And I'm especially pleased to say that likewise, religion is back in our country, bigger and stronger than it has been in many, many years. Been reading all of those reports. Religion's really, it's going up. If that were a stock, we'd be very, very rich, all of us. It's been great to watch. And as I've said before, to be a great nation, you have to have religion and you have to have God in your nation. If you don't have that, it just doesn't seem to work out, does it? And we have it. We have religion and we have God now. Remember when I first started, 2016, they wanted to take the Christmas out of Christmas. Remember that? We ended that little drive, but we ended a lot of other drives too. From the very beginning of our country, American greatness has been forged by people of faith. And the very first settlers who set foot upon this new world at Jamestown got off their ship, raised up a cross, and bowed down to the Lord in prayer. Mah hihi nihin ah khan Faith and Freedom Coalition timi program ah khan a chimmi a si i President Trump zong hi biaknak lei tunmar cawisannak lei ah aa bochan awk tlak zumh awk tlak tiin upatnak kha an pek rua dah ka ti nihin ah khan mu. A chimmi chungah khan tawinak kan chim si ahcun ram pakhat a liannganmi ram pakhat si nak ding ahcun biaknak ṭha te kan ngeih hau, cun Pathian kan ngeih hau. Cucaah tu hi American ah hin biaknak timi hi mu Khrihfa biaknak timi hi a tak in a kir ṭhan cang i a hlan nakin ṭhawng deuh le cak deuh in atu hi a kal cuahmah lio a si timi bia kha a chim. Le a thil tuah le a biachim ah a tampi ah hin a piangthar bal lai lo i cu Khrihfa biaknak Khrihfa biaknak a timi hna zong hi a ka sawsawh lawng a chim na si ko ti khawhmi khi tampi a um ko nain American president pakhat nih atu bantukin biaknak Khrihfa biaknak le Pathian ram pakhat le miphun pakhat nih kan ngeih a herh zia a chimmi hi a sunglawi ngaingai timi te kha ka hin van hrawmh chih hna ka duhmi si. Le biadang deuh te kan van kal ta lai i a ruang cu Malaysia lei thawngpang kha nan theih ko lai. Malaysia ummi Rohingya pawl Malaysia miphun nih an huat hna nak kong le an ram ah umter an duh ti lonak hna kong kha social media ah khan a khi a viral ngaingai. Le kha bantuk kha Malaysia rammi hna nih zeiruang ah thla kha bantuk bia kha an chim i kha bantuk video kha hmuh awk a si, hmuh khawh a si kan ti si ahcun thil ai thawk ning kha vai ah amah Malaysia lei i media pakhat an ṭialmi ka relmi ahcun amah Rohingya ngakchia nu te kha sianginn pakhat khan graduate Boih a la kan ti lai cuti cu boih a laknak ah boih a lak lio khan a chimmi cu uh, hika hin kan ṭhang i siang kan kai tikah khua kan saknak tak kan har ngaingai. Namnehnak nehsawhnak zong tampi kan tuar, thleidannak zong tampi kan tuar. Cucaah kan dirhmun a ṭha lo ngaingai timi pawl kha a chim. Mah khakha a chim lio ah khan cun a ruah awk kha an thei tuk lem lo le uh, cu bantuk dirhmun in atu bantuk uh, graduate dirhmun tiang a phak khawhmi kha lawmh awk si, upat awk si ti bantuk khan uh, an rak ruah mipi nih khan mu. Asinain an hnu ah khan Malaysia miphun pakhat nih mah a chimmi hi kan ram ah kan umtermi hna le uh, kan ram i khi zei kan ti harnak zeihmanh tong lo tein ti khi um, an ummi hi zei an rel lo. Malaysia ram Malaysia cozah nih kan dawtmi hna le kan zohkhenhmi hna zei an rel lo a si lo maw timi uh, reaction kan ti hnga maw comment kan ti hnga maw timi video a van tuahmi te ruangah khan mi tampi nih khan uh, an van khi an lung a van um ṭhan. Le media hna zong nih khan an va kal i mah mi nu kha a khuasak ning le a chungkhar umtining kha an va zoh tikah a har an har nemmam lo. Motor he inn inn ṭha he ṭha tein Malaysia khua sami an rak si. Cucaah khan an thin a kha hung tuk i hihi Malaysia cozah le Malaysia ram Malaysia rammi hna mu uh, vai si zei na kan rel lo si i uh, vawleipi vawleipi theih in khan nan kan soisel kan dawtnak hna le kan zohkhenhnak hna zei nan rel lo si ti kha uh, an van khi an van ti kan ti la cu mah cucu uh, pumpak lawng nih si ti lo khan Malaysia media tampi nih khan Rohingya kong kha an van ṭial an van chim cio. Mah vialte kha zei ruangah thla ai thok? Mah a chimtu nu lawng si a hnu ahcun Malaysia Rohingya vialte kha uh, soisel ṭhiphaih an tong i kan ram ah um ti hlah u, kan in duh hna lo, mu kan in herh hna lo, hei ti bantuk khan tampi kha hrocer le vei kha an tong. Le khakha zei ruang dah a si kan ti si ahcun ngakchia nu pakhat nih degree a laknak ah bia a chimmi te kha a bia a chimmi kha a dik ngaimi uh, amah amah a lei kap in cun mah le mah uh, zei kan tar i zaangfahnak lungthin in a chim i a ṭha ngaimi a dik ngaimi a lo nain a hnu ahcun anmah ca lila ah harnak a chuahpitu bia a rak si. Cucaah cun minung hi khoika dah kan um, atu hi zei bantuk dah kan ton lio si timi hi a biapi taktakmi si. A hmun le a caan na zoh thiam lo paohpaoh ahcun zeitluk in mifim si zongah i chuah sual fawi te. Zeitluk in cawnnak sasang ngeih zong a hmun le a caan zoh thiam lo ahcun mualpho a fawi taktak. Cucaah atu lio hi zei bantuk caan dah kan si i zei bantuk hmun ah dah ka um mu? Bia kan chim tikah, thil kan tuah tikah khoika dah ka um i atu lio hi zei bantuk dah a si? Kan boruak hi zei bantuk dah a si ti hi theihthiam le zohthiam hi a biapi taktakmi a si ti kha a donghnak te ah khan mu kha Rohingya nu te a chimmi ruangah Rohingya vialte harnak an tonmi kong he pehtlai khan van lak ka duhmi si kha. US ah kan um, Europe ah kan um, Australia kan um, India, Mizoram ah kan khoika dah kan um. Hi bantuk lio ah hin zei bia dah kan chim awk, zei hi dah kan chim lo awk si, zei hi dah kan hrial awk si, zei hi dah kan hrial lo awk si timi bantuk kha kan thleidan thiam, kan zoh thiam lo ah khan cun kanmah le kanmah fahnak ai pemi kan si peng ko lai. Kha naite thawngpang kan theihmi cu Mizoram YMA YMA nih siloma vei ralzam minung kha pariat maw an si, pahra dah an si, Mizoram an dawi hna kha mu. Mah zei ruang dah an umnak khoika dah a si ti an i fiang lo, an tuak thiam ti lo i mah ram le mah innchungkhar mun an duhmi poah an va tuah caah khan si ko lai cu. Cucaah cun kan umnak hmun cun a caan, a hmun le a caan zohthiam hi a biapi ngaingaimi si timi te kha a donghnak ah khan van hrawmh chih hna ka duhmi si kha. Mah vial siseh law Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah si ahcun thaizan lei ah video dang he video thar kan tong ṭhan te hna lai. Tuzan hi a ngaingai ti si ahcun Salai Sangling chungkhar lei nih khan Hakha CDF biaceih biaceihtu hna nih Zacung Lian bia an ceihnak kong he pehtlai khan chimfian ding te kha kan tuah lai ti kha a si nain tu bantuk Hakha CDF lei ah vanchiatnak le thil ṭhalo kan ton lio si caah khan mu ani thla te kha kan van thawn i hmailei ah thawngpang hna kan van thanh ṭhan te hna lai cu. Mah vial cun ṭha mang ṭha ti ne hna u, video dang tong ṭhan hna lai.